pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kala tatemechoka kumudzi Malawi obwande mukulija achimwene kaya muli bwanji tsiku la lero ukamba za ife tonse kuno kwanu ayi ndithu mulungu akutisunga basi ukumacha komanso kukumada sikuti chanchani koma zikungotengera chisomo kuchokera kwa wachikulire kumwambako. Munthu uno monga nthawi zonse leronso ndadzuka ndili naso nkhani za nanu mukumudziwa inu nyasalande wake mmene akumayendera hayi ndithu zikomo mwamva inu. Komabe mutilole ndisanatero ndivulire kachipeya omwe aja a Crazy Buses kamba kuti kuliranso sitampa tsiku la lero. Crazy Buses ndi basi zimene zikupitirizabe kutumikira manyasa kwathu kuno achimwene. Kungokhala ndi ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, basi zimene anthu onse kuno akumakwera ndi zimenezi basi. Kwazitumika zonse 6 zimene zakhala zikutumikira manyasa kwathu kuno, mbiri yake yakhala ili yabwino kwa basi. Achimwene adodolido kwathu kuno zochitikazo ndiye monga tafotokozera kale muja zimafikadi pena pake popweteketsa mutu mwamva inu. Kudzuka kumva kuti nkhani zake wekhaso kumadzifunsa kuti koma inu kodi chikuchitika ndi chani kunyasande kuno. Basi mwina liti ngopanga zina zake tidakamba nthawi inake ija kuti timpeze Alfred the insect killer atabwera apoperekaye dziko lathu lonse ino tonse tiyambe kaye talituluka tipite kaye kumpanyira kenaka tizachite kubweranso chifukwa ndi zikomo mwamva ino. Ukumamva ndithu mmene kolera wavutiramo kuti zoopsato akuti akukana kupita ku chipatala ndiyetu anthu akuchita kugwira kuchita kudzinga kupita nawo ku chipatala komatu ali ndi kolera chonsecho akuti sakufuna kupita ku chipatala. Iwenso wekha kumangopokosa mutu kuti kodi abale zimene zinso ndiye ziti jamani. Ukati utere umvanso kuti ayitu koma akuti awagwira mmene kolera wavutiramo akuti amalowa mmene odwala kolera akuagoneka akuti amazula madilipi obwezeretsa madzi mthupi mwa anthu odwala kolera. Amafuna zitali nawo nanga madilipiwo akuti ayitu ndi grocery yogulitsa mabokosi ndi amafuna aone kuti zikhala bwanji zinthu zakezi. Zimene zinso ndiye ziti akuluakulu komatu kunena muona mtima nyasalandeyo mukanatipumitsa kuti tione zina amwene. Zanyanya amwene zanyanya kanyasalande kadziko kakang'ono koma zochitika zake ndi kaya amwene tiona kuti zinthu zake zikhala bwanji. Koma chakatangochiyamba kumene ichi ufunsa zachani kodi za mikangano ya pamtondo ku nyumba yachifumu. Amwene anandimvetseretsa kafadalayi pa tenifolo yake kuti obwande tamverani tu mmene azimayi akutafunirana uku ukalipirana kutukwanizana ku nyumba yachifumu. Tamverani zochitika ku mpanda kwa chipata cha mikango iwiri kulina zona kumvetsera zimene anthu amakamba kumeneko nali munthu okhumudwa kwambiri. Nati kwa kanthawi ndithu osalankhula chilichonse.
sindimakhulupirira zimene ndimamva kuti koma zoona mpakana zinthu zafika pamenepo. Kale ku nyumba yachifumu kunali kumalo kolemekezeka kwambiri, kumalo kumene kumatha kuchitika zinthu anthu osadziwa kuti kwachitika chani, malo achinsinsi kwambiri. Koma pano ukamva anthu akuti afunana m'masamba amchezo ukumadabwanso kuti koma kodi chikuchitika ndi chani kwenikweni. Ayi koma uje wandiyamba ndiye adziwanso ndimwe alutsa ine si munthu wamba iyayi, ine siwomasewera iyayi. Winanso ayi koma uje kumpanda kuno akusolola kwa basi, zonsezi tikudziwa zimenezi mabwana amve basi. Koma ndiye nkhani zake ndi wo kumatha bwanso kuti abale kodi anthu amenewa anachokera kuti? Mwambo uja umene umakhala ndi anthu okhala ku nyumba yachifumu uja unapita kuti? Koma nchifukwa chani anthu tikumalola kulowetsa kachibwana ku nyumba imene imayenera kukhala yolemekezeka kwambiri mpakana kufika pomadzijambula kukhala ngati kalata yobwande? Kodi zikamatere ndiye kuti munthu wamkulu amakhala kuti ali sefu koma kuzungulidwa ndi anthu amene akufuna kutafunana, koma tsopano nkumatafunana poyera kudzera m'masamba amchezo? Nanga nonse muli kumpanda umodzi kugwira ntchito limodzi, kukanika kuthetsa kusagwirizana kwanu mkati momwemo, koma kufuna dziko lonse limve kuti anthu ena ake adalandira shuga muratu komanso nima wake muwiri ngati mphatso ya khisimisi. Koma zimene zikukhala nkhani pena pake tikamakhala achimwene timaonabe kuti pachina chake chimene chikulakwika ndi anthu amene awazungulira ochatsika. Zumangotimvetsa umachisoni ndipo tikumadzifunsa nthawi zonse kuti koma kuti amene adawazungulira ochatsika anawatenga kuti? Achita kusandutsa nyumba yachifumu ngati mudzi wakwawo koma lembo mpakana kumamasuka kupanga zimene akufuna kulankhula mmene angatheremo. Zimaoneka zinthu zazing'ono, ndikudziwa khale inuyonso kumeneko mukhoza kumanena kuti awo bwande zisiyeni nkhani zazing'ono izi. Ayi, komatu zomakhala zikupereka nkhani zochuluka kwambiri ku utsogoleri wa munthu wamkulu. Anthu akumafunsa kuti koma awisefu mwati tilibe ndi anthu oyenera amene akhoza kumuthandiza munthu wamkulu kuyendetsa chinthuchi. Nanga ino ukati utere umva ayitu koma nkhani ndi alangiza munthu wamkulu amene adawakhulupirira kuti awakhoza kundilangiza bwinobwino. Atani ayitu awaganizira kuti amapanga zakatangale ndiye awachotsa kaye ntchito. Ukatere umva ayitu koma nduna zimene munthu wamkulu amazidalira. Zataninso nanga ayi koma akuti zikukhala ngati zimachita zakatangale ndiye zamba zachotsedwa kaye ntchito. Mpaka zinakagula malo ku dziko lina lake liba chanu uko. Lero ino ndi izi nkhani mukuzivazi. Anthu oyenera kumamuphikira chakudya munthu wamkulu, anthu oyenera kumamukolopera okhaokha kufika polumbirirana uwonanso aise ufa basi. Koma anthu amene akumatchula mpaka na nkhani zophana akugwira ni munthu wamkulu ntchito. Munthu wamkuluyo wakhulupirira kuti akhoza kumuphikira bwinobwino chakudya cholongosoka. Koma pomadzafika nthawi ya masankho ena kuti ochatsika adzakhala atsala ndi anthu koma anthu okhaokha akulimbanawa ena kumathothoka nkhani zakatangalewa mwati ndiye adzakhalabe ndi anthu okhulupirika. Kuyipa kwake anthu ambiri amene ali mkati akuchokera pa njala kwa basi ndi akufuna kuwomoleratu. Ambiri amakhala ndi maganizo akuti zammawa sizidziwika amwene ofunika tichitiretu apa. Mapeto ake amapezeka kuti okhaokha akumenyana kuyipitsa dzina la munthu wamkulu. Lero ino kumamva nkhani zimene sizimayenera kutuluka ku mpando wa mikango iwiri ndi zinthu zachibwana kwa basi. Zikungoonetsera poyera kuti pena pake magwiridwe a ntchito ku mpandako akuyenera kukonzedwanso. Anthu oyenera adzigwira ntchito kumeneko osati anthu adyera ankhwidzi ndi kufuna kulemera mwachangu kudzikundikira okha kumagula nyumba mapoloti mulilongwemu ngati ndalama kuchira kutchola mu mtengo. Nthawi yakwana ochatsika aunikenso kuti agwira ntchito ndi anthu otani, aunikenso miyoyo imene anthuwo akukhala ndi ndalama zimene amalandira kuti zikugwirizana. Akhoza kumasungiratu njoka nyumba mwawo ndipo paja biyeni omati njoka soweta. Kale Nyasanda adali dziko lokongola kwa basi, mapiri athu adali okutidwa bwino ndi mitengo yachilengedwe ayina phingo, mbawa, tsanya. Koma pano anthu makamaka mtawuni ndi amene adatonongera mitengo amwene kukonda makala kumachita kuwalimbikitsa otcha makala kuti koma ife kuno timakonda kugwiritsa ntchito tsanya ndi mukati ochere tsanya. Ndiye otcha makalawo mupopoleni tsanya yense mphirimo mpakana anatha. Koma mwayi ulipo tikhoza kubwezeretsanso chilengedwe kuphika kugwiritsa ntchito gasi ndi njira yamakono yosadetsa m'manja komanso yosamala mitengo amwene. Boma la Japan ndi bungwe la UNDP
lolithandiza kuti libwezeretsenso chilengedwe kudzera mu Community Energy Malawi, Ecogen ndi 265 Energy Limited. Gasi koma ndi dilo amwene kuphika mopanda cheucheu. Msewu wa Khonjeni kupita kumakapwa chonde mabwana tikumbukireni ayi zinthu sizili bwinoyi makamaka nthawi ino ya mvula ayi ndithu akumbukireni anthu akukhonjeni komanso akumakapwa sizoona anthu maganirira mtawuni mukanika kupita kwawo chifukwa cha mmene msewu wayipira sizoonayi wina ndisamumva kuti chese yawo bwande cherese yawo bwande ndimuwaza chimbama ife za sataniki sili banganawo iya ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande kufuta kunyasalande sunga mvenze